Audencio Hélio da Costa Pinto. Iha vídeo ida-ne'e kona-ba oinsá atu kria website simples. Aplikasi ne'ebé maka ha'u atu utiliza mak Sublime Text. Iha vídeo ida-ne'e kódigu ha'u prepara ona, agora ita bá iha open file, hodi bolu fila fali file sira ne'ebé maka ha'u simpan ona iha desktop. File ne'ebé ha'u rai dadus sira ba laran mak Samsung. Agora ita loke file HTML. Ida-ne'e mak kódigu husi HTML nian. No ida-ne'e mak style husi CSS. Diferente entre file CSS no file HTML mak hanesan: HTML uza atu kria estrutura pájina web nian mak títulu, parágrafu, imajen no link. CSS uza atu halo dezeñu ba pájina web. Mak hanesan kór, modifika letra, no halo modelu tuir ita-nia hakarak.